dongh Yesu dingh ziepc nzaangc jaax mbuo mouz dauh naaiv benx ninh nyei naamh nyouz, mouz dauh naaiv nyei zuiz yiem ninh dingh ninh nyiex nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih wuov benx taux ninh naamh nyouz nor, mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac fai fangv taux ninh nyei leiz fai fangv taux ninh nyei houx-dauh, ninh nyei leiz-latc mingh. Mbuo cingx daaih wuov hnangv Baulo nor, mbuo ziangh ih zanc mbuo ziangh yaac mbuo maiv zeiz ziangh weic mbuo ganh mbuo daic, mbuo ziangh yaac weic Ziouv, daic yaac weic Ziouv. Jangx Ging-Sou mbuox jienv mbuo. Hnangv naaiv Baulo se benx yietc dauh hnangv nor zoux zorng-zengx bun mbuo yaac duqv buatc. Baulo nyei zorng-zengx za'gengh hlo haic, longx haic oc. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Mbuo caux Giduc daic biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-maengc. Weic haaix diuc? Mbuo hnangv nor caux Giduc daic, mbuo aengx mangc gaax. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 4 yiemc gorngv, hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-maengc. Hnangv Giduc daic mingh Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Mbuo mouz dauh naaiv hnangv naaic, mbuo zuqc ei jienv, jangx gorngv dien mingh oc, ei jienv jiex wuom nyei leiz naaiv mbuo caux ninh juangc daic, juangc biopv, juangc nangh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih benx caux ninh juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo mv hnangv nor, mbuo mv haih caux ninh juangc maengc ziangh. Ninh nyei leiz mbuox taux mbuo zuqc hnangv nor gan jienv zoux nor, mbuo zuqc gan jienv ei jienv naaic mingh. Zuqc jiex wuom nyei leiz, mbuo mouz dauh naaiv zuqc jiex wuom nyei leiz, mbuo cingx daaih haih duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo nyei loz-maengc, loz-fiem-fingx, loz nyei yietc zungv biopv nzengc njiec wuom mi'aqv. Mbuo cuotv daaih siang nyei yietc zungv, siang-maengc, siang-hnyouv, siang-eix leiz, siang nzengc jiex daaih. Hnangv naaic cingx daaih ninh njaaux taux mbuox mbuo, mbuo caux ninh juangc daic, juangc biopv, juangc nangh. Mbuo yaac duqv siang-maengc. Hnangv naaic mbuo se duqv ziangh jienv weic Ziouv. Mbuo yietc zei oix zuqc zoux zorng-zengx gauh camv jiex. Nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux zorng-zengx weic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo sienx nyei naaiv maaih gorn-baengx gorn-buonv daaih. Nyungc-nyungc maaih gorn-baengx gorn-buonv, mv baac maiv zien. Yietc zungv se jaav nyei hnangv. Zien jiex dongh naaiv mbuo sienx naaiv, ninh yaac buatc mbuo kouv gau. Yaac gorngv dien taux ninh zorqv nie nanv zorqv qiex biomv bieqc nie, mbuo benx mbuo daaih. Ninh zorqv ninh maengc bun jienv mbuo, ninh qiex bun jienv mbuo. Hnangv naaiv ninh cingx daaih oix zuqc buatc camv jienv fun-faqv buangv lungh ndiev zoux waaic gau camv gau, ninh maiv haih fungc zoux, ninh se zuqc bun Yesu njiec daaih ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Hnangv naaiv se mbuo zuqc aengx zoux zorng-zengx gauh camv jiex weic jienv ninh mingh. Mbuo mouz dauh zoux zorng-zengx, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, zoux longx nyei jauv naaic benx zorng-zengx nyei oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Aengx maaih dauh tengx yie zoux zorng-zengx. Haaix dauh? Yo^han. Yie gorngv dien Yo^han nyei jauv. Yo^han ninh mingh ndaangc, ninh mingh deic-bung-huaang heuc jienv mingh, heuc goiv zaqc Ziouv nyei jauv, koi zaqc Ziouv nyei jauv. Ninh naaic ga'naaiv naaic gorngv haaix nyungc? Koi zaqc Ziouv nyei jauv. Meih dongh Yesu fai? Ninh gorngv mbuox mienh, koi zaqc Ziouv nyei jauv, meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kaux Yesu, duqv zipv siang-maengc, jiex wuom nyei leiz duqv zipv siang-maengc. Yie naaiv daaih ndaangc, mv baac nqa'haav wuov dauh daaih, yie zungv maiv puix tengx ninh jaiv heh hlang hnengx heh, yie zungv maiv puix. Ninh mbuox wuov deix, wuov deix sai yie duqv wuov, ninh se mv zeiz wuov Yesu, ninh zoux zorng-zengx weic Yesu. Mbuo mangc gaax oc, Yo^han 5 zaang 32, 33 yiemc. Mv baac aengx maaih dauh tengx yie zoux zorng-zengx. Yie hiuv duqv ninh nyei zorng-zengx waac za'gengh zien nyei. 33, meih mbuo paaiv mienh mingh Yo^han wuov, ninh yaac weic zien leiz zoux zorng-zengx. Naaiv Ging-Sou fiev ga'ndiev naaiv, mbuo ganh aengx fiev jienv mingh mangc. Mv deix naaiv aengx paaiv mengh gauh mengh deix bun mbuo. Weic zuqc Yo^han yaac zoux zorng-zengx za'gengh zien haic, za'gengh lingh haic. Ninh mingh zoux zorng-zengx, zoux taux ninh daic, zoux taux ninh wuov zuqc daic, zuqc guangc maengc. Mv baac ninh faaux Tin-Hungh, faaux tin-dorngh mi'aqv. Ninh duqv njien-youh nyei dorngx yiem. Mbuo mouz dauh mbuo yaac zoux zorng-zengx weic jienv mingh liuz mbuo nqa'haav mbuo yaac oix zuqc haih duqv dongh wuov caux Tin-Hungh yiem, haih duqv taux tin-dorngh wuov. Se gorngv mbuo mv zoux zorng-zengx, mbuo mv nzengc, fungx nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo mv maiv ziepc zuoqv nyei ganh, mbuo mingh mv taux. Mbuo zuqc ei jienv ninh nyei leiz-latc mbuo zoux jienv mingh. Mbuo aengx mangc gaax. Meih mbuo zoux yie nyei zorng-zengx mienh oc. I^saa^yaa 43 zaang 12 yiemc, Yie bun meih mbuo hiuv yaac njoux meih mbuo, yaac gorngv mbuox meih mbuo, yie se yie, maiv zeiz yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei nyiec nyei zienh. Ziouv gorngv, Meih mbuo zoux yie nyei zorng-zengx mienh. Yie se Tin-Hungh. Mangc gaax, norm-norm dorngx ninh mbuox jienv mbuo, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh. Ninh yaac njoux mbuo, ninh yaac dorh mbuo daaih, ninh yaac mbuox mbuo oix bun mbuo hiuv taux ninh nyei jauv-louc. Ninh maiv zeiz yiem mbuo mbu'ndongx nyiec nyei zienh. Ninh zien zienh, zien Ziouv wuov dauh maiv zeiz zienh. Zienh se mienv oc. Jang yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnangv naaiv mbuox mbuo, mbuox mbuo zuqc zoux zorng-zengx mienh weic ninh. Yo^han Sou 15 zaang 16 yiemc naaic ninh yaac gorngv jienv mingh taux, aengx mbuo aengx doqc jienv naaic mingh, naaic ninh ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Ninh yaac maaiz mbuo jaaix kaux yie naaic. Mbuo mangc jienv mingh mbuo ganh buatc gauh camv deix oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Yie zuqc gorngv jienv mingh siepv deix oc, weic zuqc maiv lauh ziangx mv baac weic zuqc njuov haic. Maiv aengx nor mbuo zuqc longc noic deix zuov dangh oc. Mv lauh dorngx oc. I fai buo dauh zoux zorng-zengx cingx dingc. Mbuo baamh mienh yaac, yie fiev jienv wuov jury benx zorng-zengx mienh oc. Maiv duqv yie fiev daaih zien fai mv zien, zuqc fai mv zuqc. Liuz benx zorng-zengx mienh. Mbuo baamh gen, baamh mienh naaiv zinh ndaangc yie hiuv duqv yiem mbong nyei ziouc mv baac haaix dauh zoux haaix nyungc mv baac zoux zaqc fai zoux haaix nyungc nor mbuo zuqc maaih zorng-zengx mienh gorngv, ninh maaih i yietc dauh hnangv gorngv naaic ninh zoux haaix nyungc nyungc mv haih dingc ninh zuiz. I dauh fai buo dauh gorngv nor zien aqv, benx zorng-zengx mienh za'gengh zien aqv oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax Nzangc Leiz-Latc Sou naaiv 19 zaang 15 yiemc, maiv gunv mienh baamz haaix nyungc zuiz fai zoux dorngc haaix nyungc sic, nduqc dauh mienh zoux zorng-zengx se maiv gaux dingc ninh nyei zuiz. Oix zuqc maaih i fai buo dauh zoux zorng-zengx cingx dingc. Mbuo daaih taux naaiv deic-bung, mbuo gengh buatc, gengh buatc, gengh maaih oc. Yiem naaiv deic-bung gengh jienv haic, sic dorngh hnoi-hnoi bun fienx daaih mbuox taux mbuo, heuc mbuo zuqc mingh zoux zorng-zengx mienh nyei wuov sic dorngh wuov. Jury naaiv, mbuo hnoi-hnoi maaih bun nzoih bun buangv nzengc bun daaih heuc mbuo mingh. Yie ninh mbuo bun daaih yie maiv haih mingh, yie mbuox ninh mbuo, yie maiv haih waac. Yie yaac normh ndung maiv haih waac nor, ninh mbuo daaih maiv haih gorngv oc, daaih bun nzuonx mi'aqv. Liuz hnangv naaic mbuo zoux zorng-zengx weic Tin-Hungh, longx jiex yaauc jiex weic Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh yaac qiemx zuqc zorng-zengx. Mbuo sienx kaux ninh nyei dauh dauh zoux zorng-zengx. Yie gorngv dien zinh ndaangc fin-saeng gorngv taux mbuox mbuo oc. Yie la'kuqv ninh mbuo mbuox mv baac ninh gorngv taux norm eix leiz benx zorng-zengx. Ninh mbuo mingh zunh liuz kuv fienx mingh taux laanh hnaangx nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx, janx naaic gaax ninh mbuo nyanc nyungc, baac ninh mbuo bun sou janx, ninh mbuo sangx liuz lai hnaangx. Janx-ziouv naaic gaax ninh mbuo, mbuo hopv diuv hopv mbie nyei fai? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv hopv. Gorngv mbuo naaic hnangv. Janx-ziouv yaac hiuv duqv, janx-ziouv guai gau, janx-ziouv hiuv duqv gorngv meih mbuo naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo mv hopv diuv hopv mbie. Ziux njang dongh naaiv, zoux zorng-zengx dongh naaiv, mbuo mouz dauh zoux. Yie mv zeiz gorngv gorngv meih mbuo oc, naaiv gorngv taux mbuo dongh wuov zinh ndaangc ninh mbuo zoux jiex hnangv nor. Mbuo zoux taux mv deix jauv naaiv, mbuo zoux ziux njang, zoux taux bun mienh zieqv duqv, zoux nyungc-nyungc, zoux kuv sic, zoux longx nyei sic naaiv mienh zieqv duqv mbuo, mbuo se benx Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaic. Mbuo dauh dauh mbuo hoqc jienv zoux jienv mingh. Mbuo ganh mbuo mv haih zoux mv duqv, mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo mangc gaax, fin-saeng oix njaaux nyungc-nyungc ninh nyei nyungc. Haaix dauh fin-saeng? Haaix dauh? Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng oix njaaux mbuo. Mbuo mangc gaax, Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc. Tengx mienh wuov dauh dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. Nyungc-nyungc yiem naaiv Ging-Sou nyei nyungc-nyungc jauv, ninh mbuox daaih mbuox mbuo, Tin-Hungh yaac oix bun Singx Lingh tengx mbuo, oix bun Singx Lingh dorh mbuo. Yiem naaiv ga'ndiev nzaangc mbuo naaiv, yiemc naaiv, mbuo nyei sin naaiv benx Singx Lingh nyei singx dinc. Singx Lingh nyei singx dinc oix zuqc fioux nzengc nyei. Se gorngv mv fioux nzengc, Singx Lingh maiv haih yiem. Oix zuqc fioux nzengc nyei. Mbuo jangx duqv mbuo yiem nyei dorngx, nyungc-nyungc dorngx mbuo yaac, mbuo ganh yaac fih hnangv oix zuqc fioux nzengc. Mbuo yiem nyei dorngx mbuo yaac zuqc fioux nzengc nyei, cingx daaih mbuo haih kuh yiem nyei. Se gorngv Singx Lingh ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv fioux nzengc, ninh haaix nor haih daaih yiem? Mbuo zuqc fioux nzengc nyei, zorqv mbuo nyei hnyouv fungx nzengc bun Tin-Hungh. Jangx yie gorngv Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix wuov, yiem naaiv 20 yiemc naaiv, Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Ga'ndiev yie gorngv Janx nyei waac yie yaac maiv haih gorngv, yie gorngv daaih mengh baeqc mengh baeqc beiv yie hietv jienv ga'ndiev. Liuz hnangv naaic mbuo cingx daaih, mbuo nyei sin benx Singx Lingh nyei singx dinc. Singx Lingh ninh oix njaaux mbuo, oix tengx mbuo nyungc-nyungc. Mbuo zanc-zanc mbuo qiemx zuqc Singx Lingh. Se gorngv Singx Lingh mv tengx mbuo nor, mbuo aqc duqv, mbuo yaac maiv haih jangx duqv, yaac nduov maiv haih mengh baeqc ninh nyei, Tin-Hungh nyei Ging-Sou lorz haic nyungc-nyungc. Ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv tengx mbuo oix jangx duqv ninh mbuox jiex nyei yietc zungv. Hnangv naaiv Ging-Sou nyei camv gau ninh se oix bun Singx Lingh daaih tengx mbuo, njaaux mbuo benx mbuo nyei fin-saeng, dorh mbuo, tengx mbuo haih mengh baeqc taux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, nyungc-nyungc bun mbuo mengh baeqc oix hiuv taux mbuo yiem mbuo qiemx zuqc Singx Lingh. Mbuo zanc-zanc daux gaux, zanc-zanc lorz, zanc-zanc tov, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx mbuo, dorh mbuo. Hnangv naaiv mbuo nyei sin benx Singx Lingh nyei singx dinc nor, mbuo zuqc fioux nzengc nyei. Gorngv mbuo mv fioux nzengc nor, ninh maiv haih daaih yiem oc. Laengz zingh mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Zoux zorng-zengx wuov dauh gorngv zien nyei. Laauc Yaangh 22 zaang 20 taux 21 yiemc. Weic naaiv deix yietc zungv sic zoux zorng-zengx wuov dauh gorngv, Zeiz nyei, yie za'gengh daaih siepv aqv. Aamen. Ziouv Yesu aac, tov meih daaih aqv maah! 21, tov Ziouv Yesu ceix en bun Tin-Hungh nyei zuangx baeqc fingx. Aamen. Meih mbuo jangx duqv nyei fai? Haaix dauh tov jiex Yesu daaih aqv? Haaix dauh tov jiex Tin-Hungh daaih aqv? Daaih naaiv yietc naaiv baamh gen haaix dauh tov jiex? Yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh tov. Mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo haih oix ziangh ndaauv nyei, mbuo mv oix daic siepv oc. Mbuo oix ziangh kuh yiem nyei, baengh orn nyei mingh, mv oix daic. Maiv haaix dauh tov jiex. Yie dongh sienx zinh ndaangc yie sienx longx nyei ziangh hoc yie tov nyei. Yie daux gaux ziex nzunc tov, tov Tin-Hungh, tov Ziouv Yesu daaih aqv. Mv baac ninh mv daaih. Ninh corc zuov jienv nyei. Ninh zuov weic haaix diuc zuov? Ninh zoux hnyouv ndaauv nyei zuov jienv. Maaih mienh camv haic mv gaengh sienx. Ninh oix zuqc zuov jienv. Ninh mv oix bun haaix dauh zuqc mietc, zuqc guangc njiec yiem wuov deic nyuoqc gu'nyuoz. Ninh mv oix yietc dauh hnangv naaic. Ninh oix bun mbuo duqv njoux nzengc ninh cingx daaih mv gaengh daaih. Hnamv daaih maiv haaix dauh tov gorngv heuc Ziouv Yesu daaih aqc nyei. Mbuo tov ninh daaih, ninh gengh daaih nor, mbuo hnangv nor yienc nzengc lungh ndiev oc. Mbuo mangc Bide wuov, da'nyeic Bide da'3 zaang 19 taux 13 yiemc, I^saa^yaa 33, 12 taux 15. Da'nyeic Bide naaic ninh gorngv taux mbuo heuc ninh daaih aqv. Weic haaix diuc? Daaih nor ninh yienc nzengc lungh ndiev. Lungh ndiev lungh yaac maiv maaih buov qui nzengc. Lungh ndiev maanc muotc buov qui nzengc. Mv baac maaih i guanh naaiv, maaih i guanh, i guanh, dongh gan horpc zien leiz wuov guanh ninh dorh mingh mi'aqv. Dongh mv gan zien leiz wuov guanh, wuov guanh naaic zuqc buov nzengc, buov qui nzengc aqv. Buov qui caux dauh mingh caux mienv nyei hungh yiem wuov. Taux wuov norm ziangh hoc naaic gamh nziex haic, za'gengh gamh nziex haic oc. Mbuo doqc jienv naaiv deix sou mingh mbuo mangc nor, mbuo bieqc hnyouv mbuo gauh gauh bieqc hnyouv mbuo buatc za'gengh gamh nziex haic. Taux norm ziouc nyungc-nyungc naaic mietc nzengc douz, buov qui nzengc mietc nzengc aqv. Mbuo cingx daaih hnangv nor mbuo zuqc zoux zorng-zengx, mbuo yaac zuqc sienx wuonv kaux wuonv Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv kaux wuonv nor, mbuo maaih norm hnoi mbuo zuqc nzauh zuqc kouv nyei oc. Dorngx aqv oc. Se mueiz nzunc zunv oix zuqc tengx Ziouv zoux zorng-zengx. Mbuo mouz dauh zuqc zoux zorng-zengx weic Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh zien zeix mienh, zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Yesu se dongh zien njoux mienh maengc wuov dauh Ziouv. Yesu ninh daic weic mbuo, maaic mbuo oc, za'gengh dongh njoux mbuo wuov dauh. Singx Lingh yaac zoux fin-saeng, njaaux mbuo, dorh mbuo, tengx mbuo hiuv, tengx mbuo hoqc duqv nyungc-nyungc wuov dauh. Liuz dongh dauh benx yaac benx Ziouv. Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh. Mbuo sienx naaiv benx buo dauh benx yietc dauh, benx zorng-zengx. Mbuo yaac zoux zorng-zengx mienh. Ninh mbuo buo dauh zoux benx yietc dauh, maiv haaix dauh gorngv duqv hingh ninh mbuo, maiv haaix dauh zoux hnyouv haih hingh ninh, weic zuqc ninh yaac zeix lungh zeix ndau wuov dauh dongh ninh aqv. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih oix zuqc ziepc zuoqv nyei, oix zuqc gan ninh, yaac oix zuqc zoux zorng-zengx weic ninh. A'hneiv haic lorqc. Ih hnoi naaiv aengx duqv buangh meih mbuo yietc zungv tengx jienv caux jienv muangx, caux jienv hoqc taux deix Ging-Sou. Laengz zingh oc. Tov Ziouv Yesu ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc.